akan Jawa rantaunya na arang Minang di balik pulau angso dua malang nan indah tapi ciangkan siang indah tak kalaikan ranah Minang tak bayang jauh. Jika adikana mandai badendang buaikan anak dalam ayunan mandai badendang ba ibu mandai badendang ba ibu jika halangan pai merantau tanah jauh pai merantau tanah jauh. Kirimkan orang kampung tolong tenggangkan kok susah banget